Salam hore, Om Swastiastu. Halo sahabat STI Bali, mawali malih sareng titiang Kucita Dewi, tetap dalam acara OR, Obrolan Rumah bareng Kucita Dewi. Nah, kali ini Kucita sudah berada di suatu kediaman yang lokasinya juga di daerah Sibang Kaja. Sibang Kaja. Ya, Sibang Kaja. Dan dengan narasumber yang tentunya merupakan request daripada kalian semuanya. Dan sebelum kalian tonton video ini lebih lanjut, jangan lupa kalian subscribe channelnya Gus Menir, tekan tombol lonceng, like, share, and comment. So, langsung aja biar nggak buat kalian penasaran, Kucita bakal ngobrol-ngobrol bareng siapa, ayo? Galuh Ajeng. Patut nika Galuh Ajeng ring drama gong, nggih. Om Swastiastu. Swastiastu. Ya, nggih. Tiang nak ten uning niki Galuh Ajeng drama gong zamannya dulu. Nggih, Galuh Ajeng. Patut nggih? Nggih. Sira Liku. Rik Liku. Liku dados. Galuh Ajeng. Liku, Liku Sibang yang Liku Sibang. Liku Sibang. Yang terkenal Liku Sibang, Liku Sibang. Oh, nggih, nggih. Niki Biang Dayu Oka, nggih. Nggih, ya. Napi gatra niki, Biang? Becik-becik. Sehat. Sehat. Kali energik niki. Terus terang niki tiang nak kelahiran 93. Nggih, kan sedang sampun surut nika drama gong kan ngenten nggih. Ampun ten wénten kari. Nggih. Wénten, wénten tapi langah-langah itulah. Ya. Mangkin tiang jarang-jarang. Mangkin tiang jagi ngajak Biang ngobrol-ngobrol seputaran Biang terjun di dunia drama gong. Nggih. Nggih. Nika awalnya terjun ring drama gong kari Janger dumunan. Janger dumunan. Nggih, oh, nggih, nggih. Nika tahun berapa nika? Janger tahun 63. 63. Nggih. Nika sareng Janger Ganepo. Ganepo. Kéngkén lagu nika nak tiang maan ningeh ring ibun tiang. Janger. Janger Sibang kan iku gé, tiang nak ten apal. Daweg nika, Atu dados napi nika? Tiang dados Janger, tiang dados kéné napi astané? Aduh. Dados tukang ugal né. Ugal di tengah nika. Sinampura atur titiang sareng sami nika tiang pun dumun yén langsung pun internet langsung timpal-timpal kayak gitu. Nika waktu yusa berapa nika, Biang? Tahun kuda tiang nika? Kari bajang? Kari, ya kira-kira 20 tahunan lah, 20, 22 gitu. Iya, iya, 20 tahun. Nah, nika akhirnya dari Janger kok bisa langsung ke drama? Drama? Punapi nika jalan ceritanya? Janger kan ampun bubar. Bubar niki? Bubar, urusan pun Janger ampun seluruh gumi Bali ampun nincap. Wih, sampai ke seluruh Bali niki sampun. Nggih, seluruh Bali yén sampun tiang nincap gumi Bali ya. Nggih. Tiang kal budal. Kénten niring, sira ada niring nika. Nggih, nggih, nggih. Nah, di Pura Dalem gitu. Nggih. Yén sampun tiang kal kéné, tiang nincap gumi Bali, tiang kal budal jati pas gumi Bali. Aja kami ke Jakarta, jak nika jak pas nika. Jak bubar tanpa harapan. Inggih. Jak langsung wusan kénten, ten napi. Dan kerimik-kerimik langsung malih drama, bangun drama coba-coba kénten. Malih bangun drama. Dan sangat kénten napi astané? Wénten naskah kénten, ten wénten. Latihan. Nggih. Nggih, nggih. Latihan ten sangat wénten kénten. Ya, malih langsung buka drama kénten. Nika ngawit ring Sibang. Nggih, Sibang. Pertama kalinya nika. Nggih. Nggih, nggih, nggih. Mun kénten, mit melapas, nah, melapas. Terus melapas itu. Benjang né, bus melapas. Wénten nak ngrereh. Di kapal, wénten kari pentas di dalam ko, wénten nak ngrereh. Terus wénten 1 tahun, terus keliling. Dengan drama gong Sibang. Nggih, drama gong Sibang. Madaging nak kénten, napi lakon, napi astané? Arjo. Oh, Arjo harus ke lakon. Nggih, nggih. Yén kénten nak tagih nika medal kénten. Nah, sewaktu Atu di drama gong, nika memang Atu langsung sebagai Galuh Ajeng, likunya. Nggih, dumun tiang di mantri, dumun di drama. Oh, wénten di drama gong, di drama Janger. Oh, dados mantri né. Nggih, dados mantri buduh né. Nggih. Begitu nika bin ngurung ngaji di Gianyar, terus sira dados sampun mantuk. Terus kok bisa di drama gong Atu dados memilih peran sebagai Galuh Ajeng, Liku Buduh? Kok tan dados Putri Manis né? Tapi Putri Manis sampun ada tiang kan, tiang kan memilih kawan-kawan. Oke. Nggih, tiang kan yang memilih dadi napi ya. Men yang waktu di drama gong Sibang nika memang ditunjuk sebagai Galuh Ajeng. Nggih, ditunjuk sebagai Galuh Ajeng. Nika kan timpal-timpal. Heeh. Wah, timpal. Duh, Dayu, Dayu, nah, bagus, bagus. Iya. Dayu, Dayu, dadi Liku, dadi Liku, nah, ké. Aduh, tan bisa lah dadi kéto, tuh. Nah, dadi bisa, pokokné jak dadi kéto, kan, dadi Liku, kan. Nyén orang sing nyang, sing nyak, yakti sami tan nyak. Iya, karena kan mungkin perannya, biangé. Iya. Perannya nak agak, Nak menyel nih, menyel, munyi saja nih. Nah, nika kok Atu kayun memerankan kénten loh. Nggih, jak nyaya tiang jak kéto ya. Di tengah kan ada lek kén api, lek kén sira-sira. Heeh. Jak terus dadi nak buduh ring ibu nyak, da kadi sisi jak surya ngem pun dia kadi timpal. Pokoknya jak mengalir begitu saja, nggih. Ah, masa dadi nak tua mesti sugra mesti tenges-tenges sempurna. Ya, sekan gong bongkah angkih gedé. Ya ampun, dia gelap mata, bos. Nah, ya, ya. Dan akhirnya Atu bergabung dengan, bisa dikatakan, grup drama gong yang mempunyai nama. Iya. Nika bagaimana perjalanannya? Kok bisa bergabung dengan Bara Budaya dumunan pertama? Bon-bonan dumun. Bon-bonan, nggih. Heeh. Bon-bonan drama Satria Budaya dumun. Nggih. Ke Satria Budaya Cokorda. Dan ada Liku rika. Nggih. Tiang kari jumah nak drama Sibang kan nénten ngigel. Nggih. Kan nénten pentas. Nggih. Tiang tuh alih kén Pak Pujo. Oh, Pak Pujo, nggih. Tiang tan kenal kén Pak Pujo. Oh. Tan kenal. Déréng kenal. Nggih, nggih. Jo tan kenal kén sira. Nak di désa di jo kenal. Alih ngigel riki di Sibang Gedé. Nggih. Sumiati nak berayon ke Sumiati di Gianyar. Dan ipun milu. Nggih. Yén kan yang gelem yén tiang perlu. Terus dan nya alih-alih ya tiang kan. Heeh. Terus tiang di Dharma Satria Budaya. Satria Budaya. Oh, iya, iya. Nika dados Liku juga kan, dados Liku, nika. Pun kénten sekitar 3 tahunan bubar drama nika. Berarti 3 tahun Atu ring Satria Budaya nika. Nggih, tan wénten milahan malih di grup yang lain? Nggih, yén ten wénten Satria Budaya main tiang wénten nak ngrereh. Wénten malih? Wénten nak ngrereh. Oh, bonan nggih. Wénten di Dimas. Sit Gus Ano, Dimas wénten. Di KD wénten Liku rika. Yén dia sakit, tiang rika. Oh, di DKD juga nah. Nggih. Oh, nggih. Nah, Atu, kalau Mas, kari éling tan Atu pernah ikut di grup drama gong mana saja? Wau kan Satria Budaya, habis Bintang Bali Timur. Bintang Bali Timur, DKD. DKD. Napi malih? Kerti Budaya. Kerti Buana ten. Tiang milu bo dadi ampun dados kéné, dados saingan Kerti. Jak Sukerti pun pisah, ya Kerti Buana. Nah, tiang Bara Budaya. Bara Budaya. Di drama polisi nika. Heeh. Triloka. Triloka Budaya. Triloka Budaya. Nanen. Nika nanen. Triloka di jane. Tan. Sira, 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 Triloka Budaya, nggih. Sareng jak Pak Pujo. Nggih. Nggih. Pak Pujo. Sancaya baru ya? Sancaya baru. Sancaya tan milu tan. Tan. Oh, berarti nika manten nggih. Nggih. Nah. Di Gong sareng di Triloka Budaya. Di Gong di Puri Satrio. Oh, inggih. Nah, Atu, kalau boleh tiang tanya, nika kan bisa dikatakan hampir setiap hari Atu menari, nggih? Nggih, setiap hari, setiap malam. Setiap malam. Nggih. Bisa satu malam kedua kali tiang tanya. Ada je inguh main pang pindo, pang pindo, né petang tu kadang seman pes tiang sing nyak kénten tiang jatuh. Daweg nika berapa honornya tuh? 10.000. 10.000? Nggih. Sekali nari? Nggih, semalam 10.000. Tiang 10.000, Lodro 15. Sira Patih, Patih 15. Liku Dayang, Dayang bedean 8.000. Berarti nanan pun Atu sareng Sukerti. Nggih, dumun jak Sukerti suwi. Sulasmi, Bu Sulasmi, ten? Ten. Sira manten putrinya biasanya yang diajak sareng? Arjani. Oh, Adnyani. Adnyani ring kéné pidan Bangli. Nggih. Nggih. Wis sué sih aja, mungkin nak gelem. Putranya kari éling, Putra Buduh né. Putra Buduh. Yudano. Yudano. Nika bapané Yanu dadi Putra Buduh. Bapan wayang nggih, nggih. Pak Randat. Nika bareng ajak nika. Sing kaya mriki. Kan ada mriki. Putra kénten né, raja mudanya. Lodro Gus, almarhum Gus Dikso. Ampun kénten. Gung Payatnya? Gung Payatnya boleh. Supatma? Boleh, boleh, boleh. Supatma boleh. Boleh, boleh. Oh, iya, iya, iya. Lodro. Lodro. Lodro, boleh, boleh. Aduh, berarti aduh nanen pentas ring Art Center nggih? Yes. Iya, tiang nak paling malu rika. Nggih, ring Art Center. Nggih, paling malu pun tiang rika. Nah, nika kan penontonnya bisa dikatakan dumun nika ja napi wastane, antusiasnya ja sangat, ya, bisa dikatakan berlebihan dan lain sebagainya. Pernah ndak mengalami kejadian di panggung nika, apalagi Galuh Ajeng niki nak gedegen penonton masih patuh ngajak patih ya. Ya entong nang bias tiang purun di tengah. Nah, nin kénten. Nggih, gitu aja kan pernah gedeg masih ya nak cenik ajak tiang rika. Bias tiang sambah nang di tengah. Bes jahat ini kan. Kan tundung tuan putri ya. Pun kénten bias pun teka di kanan kiri. Weh, sekan gobo bingung ya. Sur, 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 gitu aja. Men akhirnya tetap dia memargi nika. Tetap memargi. Pementasannya. Weh, nika kan bes gedeg penonton. Nggih, tapi kan napi artinya kita berhasil nggih memancing kénten penonton. Nah, kéné beda sing kawai ban uluk-uluk. Nggih, nggih, ya, ya, ya. Atuh, kalau boleh tiang tanya niki, kari éling wénten pengalaman yang tidak bisa Atuh lupakan selama menjadi pemain drama gong. Wénten ndak suka dukanya, yang pengalaman yang sedih lah dumun. Dan ya biasa dan kayak dan ya, yang sangat sedih-sedih kénten. Di waktu kénten yang sedih jema biasa. Sedih di panggung kan lain ada nak kénten. Kan pokoknya aja, biasa ceria. Ceria aja nih, apalagi kalau Hajeng kan identik dengan monyer dan lain sebagainya. Monyer gitu. Ya kan di gong dia di Klungkung. Doyong gitu-gitu sangat aja nonyet gitu gitu. Budi Satrio. Doyong menyir-menyir gitu, nyet aja jelek tuh gitu. Udah tesuun tiang kita puja Gus nika Pak Yudano gedeg ya. Udah udah yuk udah tanya cara bipuane tuh. Ah, nyak cara bipuane, Pak. Lah ati gitu sih saya. Dan gitu penonton bo kini bo sing nyak demen yang balik. Nak diantan bangunnya gitu. Karena ikut tiang pernikahan gitu. Ah, sudah buat tiang ikut pernikahan di gong ini buat tiang opak kan Pak Yudano tiang biasa-biasa kan. Tuh, tiang. Iya, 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 iya. Gitu, sebut gitu, nyet gitu gitu. Men nak peran Galuh Ajeng kan harus onyet sebenarnya nggih. Nggih, doten seneng. Doten seneng. Gitu. Iya, iya, iya. Dong tiang rumah nih tiang sing ramang gedeg nyang tiang nak ngedeg. Ya, tiba-tiba nyang gedeg kan nak onyet tiang kan biasa-biasa kan. Jang dah yuk itu di tumben main gitu lah. Alih jang sih, Pak. Jang kita main di itu. Sing bang kan gigong gitu ngel. Nah, donom tuh. Iya, iya. Dah sepi jang biasa jang biasa. Seneng nyingak cingakin gitu kan ya. Ya kan ada raga sirak naga di tuh gitu. Iya, iya. Nah, Atuh kalau boleh tahu, kenapa Atuh memutuskan untuk berhenti? Tahun berapa nika? Tahun 90 kayaknya. Nah, kenapa kok memutuskan? Berhenti kan untuk kan memutuskan panak kan memang. Oke. Wis gede ya. Nak kan banten jumah kan inten jumah. Tiang kan Pak Yudano, Pak. Sudah pun alih-alih pun tiang bin alih Pak bin kutang Pak. Di grian tiang suwung, tuniang tiang tan benten, ibu tiang pun tan bari, kan suwung di mah riki. Akhirnya memutuskan untuk berhenti kan ngenten ya. Tan polih. Ampun kene Bu, krueng pun bubar sih, cuma ya kan ngalih-ngalih. Nggih, ngajak kurang, ngajak mungkin. Mungkin nika sudah fase drama gongnya surut nggih, nggih, ya, ya. 90. Nah, terus pada Bangli langsung boleh mereka Bligong tiang tanya. Oh. Kurang pikir tanya. Nak kenten Wayan rika. Kemudian mapuluh kita itu. Liku kan sing enak dia gitu. Yang nyata rika banggiang penggayan kan rika gitu ya yang. Selanturnyane napi aktivitas Atu selama sudah, napi wéntene ten lagi aktif di drama gong? Ten wénten ingin merambah ke arja kénten? Kan ya wénten ya anu ya sing cocok mesti gitu wénten. Oh, berarti sing cocok mesti sing hari punyin aja. Pak Gede Thomas mriki ben sering. Inggih. Barang deh iki harus mit aku. Pak Gede tiang sang milu sing dadi gitu. Hilang nafsu udah di kini-kini gitu tiang. Iya, iya, berarti urusan nika ja sampun memang memutuskan untuk aktivitas di rumah manten kan kénten ya. Suwung, oh, iya, iya. Rumah pun suwung kan ada siro, makanya. Nah, Atu, kalau boleh tiang tahu, tanya nika, Atu mungkin umurnya yusanya berapa niki? Kan ampun 80. 80 tahun nggih? Nggih, 80, 79. 79 tahun niki kan 80. Ampun kepala delapan, tapi kari daya ingatnya luar biasa. Minab yén wénten drama gong duduk, mrisdayang nggih. Yén ningalian drama gong duduk nggih. Iya, iseng-iseng ya. Iya, kan nika pun kari daya ingatnya. Nah, Atu untuk mengobati niki rasa kangen daripada mungkin penggemar Atu niki, termasuk tiang sendiri juga, sira uning polih gaya atau style dari Atu sendiri sebagai seorang Liku. Kari éling bagaimana dialog dumun waktu memerankan menjadi Liku, Galuh Ajeng di drama gong. Coba sedikit deh dipraktekkan waktu baru keluar atau napi gitu. Kan panggil yang kan kene kan Patih kan. Inggih. Nggih, nggih Patih jak Ibu. Inggih. Napi Ibu, Ibu, napi? Wénten napi Ibu? Gitu kan. Nah, medal, medal ning, medal. Nih ada kene dini, beli di Déwa ngancang dini. Oh, Beli Agung. Oh, Beli Agung rauh. Mriki nak Beli Gung, mriki Beli Gung. Ki sareng tiang Beli Gung. Kena onyit gas nika. Nggih. Béh, niki ini, niki ini kal banget. Ini cang kal banget. Dadah, Bu. Kini cang kal banget, dah apa jeneng ni jelek nenen gitu. Béh, mau ni cantik tiang Beli Gung. Masa jelek ni kan Beli Gung. Jelek apa kena juk ceru nyen kadang kena jeneng ni gitu. Inggih, inggih. Yang Gung, tiang orang jelek ni ke Yang Gung. Tiang kan cantik tiang Yang Gung. Cantik tiang Yang Gung kan cantik, tiang cantik mesti tak kenal Yang Gung. Nah, I Déwa nak mula jegég ni, gitu ibu tiang. Nggih tiang orang jelek. Benjang daging tiang kene nyeng asap-asap gitu. Tapi ini ke asap-asap nika. Daging kene banyak jegég nanti. Oh, iya, iya. Nggih, bé mani, isin gitu. Bé mani, bé mani mai bejegég bakal tepuk nini neng I Galuh Ajeng nini kita kan anu mantri. Mantra putra. Atu, waktu nika wénten latihan napi model ngadungin kénten ten wénten nggih? Wénten. Berarti cuma naskah kan ya. Yang di drama apa naskah, oh, kini, kini, kini tadi nih. Berarti kalau Atu misalnya ngebon-bonan, misalnya ketemu dengan pemain yang baru nika? Yang tadi napi niki? Biasa tadi yang ngebon Liku tuh gitu. Tadi Liku ya tiang. Ya, caranya kan niki, niki gini, gini, niki. Tapi kan wénten sané natain modelnya punakawan juga kan. Nggih. Terkadang punakawan kan ten dayang-dayang né natain. Kalau putri dayang-dayang kan udah bisa ngurusnya. Oh, nggih. Sedot yén tiang di drama Dadap Kiul. Dadap Kiul paling sering. Iya. Oh. Nggih, nggih. Iya, ya. Atu, terima kasih banyak niki. Nggih, senang tiang bisa napi ngobrol-ngobrol dengan pemain drama gong lawas niki, ampura, seng dayoko niki yang netizennya banyak yang uning katanya Liku Buduh di drama gong pada zamannya, akhirnya bisa bertemu, ternyata tuh masih sehat. Semoga selalu dalam keadaan yang sehat. Astungkara sih. Yang deh, mana? Bu, ke kene cepet nggih, ke DTP. Ada nah, Bu, ajak aki ben, jangan ben milah aja gitu. Sareng Ajung dah. Ajak Digung kangin. Nggih. Sareng Ajung, pang tawa pemain drama lama. Nggih. Lo, Ibu ajak aki deh. Peot kene lah ati bang tiang sah. Nggih, sira uning wenten sponsor nanti mau ada drama gong duduk kan kenten nggih. Ah, nanan kan para napi wastane, seniman-seniman drama gong lawas nika dikumpulkan. Nggih, kan nyidang-nyidang jujuk. Nggih, patut nika sane ngidang duduk manten nika pun drama gong duduk untuk seniman lawas nggih, sira uning teng kenten nggih. Nggih. Suksma banget niki Atu, kirang langkung nunas sinampura niki. Buat teman-teman, semoga bisa mengobati rasa kerinduan kalian dengan tiang ngobrol-ngobrol bareng Biang Dayu Okonya. Terima kasih banyak sudah menonton video ini. Jangan lupa kalian tonton videonya sampai akhir. Dan yang belum subscribe, ingat di-subscribe, tekan tombol lonceng, like, share, and comment. Titiang Kucita Dewi, sareng Biang Dayu Oke, nglungsur mapamit. Sineb antuk Parama Santi. Om Santi, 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 Om. Salam hore dumun, Biang. Salam hore. Dadah.